Adiu. Bonjour. Ieu soi Isabèla, sèm aquí per presentar lo maion Lo Cocal, Lo Cocal de Sarlat. Alors, dintrar, vos cal botar aquò per l'igièna, cal botar aquò per lo, sul pial. Òm sembla un farmacien coma aquò. Alors, aquò, qu'es de las lolòtas. Qu'es de petits gâteaux que servèm per far beure lo champanhe, lo vin blanc. Lo cafè. Lo cafè. E qué i a dedins a part lo cacau? Una brisòta de sal, un bocinon de farina. Vegètz la dexteritat, coma i vai, i vai vite. Qu'es un pauc caud, eh? Fasètz atencion. Qu'es ben bon, eh? Qu'es freg. Aquò qu'es per far la dòsa, qu'es per ne botar ren que 20 gramas, 30 gramas, tot depend del tortèl qu'on en fa còser. Qu'es lo tapís, quò comença alai, quò dòsa per compartiment, e après, voilà, quò fai aquò. Aicí, fasèm lo petit biscuit, qu'es de las teulas, qu'es aquò coma tortèl, e aquò qu'es plan bon. Qué i a dedins? Lo secret de Olivier. Voilà. Mès qu'es plan bon, aquò. E aquela entrepresa es una entrepresa familiau? Non, qu'es l'Olivier que l'a creada, 20 ans, 20 ans, a creat aquò, qu'a pres de l'evolucion e qu'es quicòm que torna bien, que fai trabalhar del monde dins la region, qu'es bon d'aver una petita entrepresa coma aquò per far trabalhar lo cocal. Per çò que sèm una region ont i a bien de cocal, donc cal poire lo cosinar, mès tanben lo vendre. Aquí qu'es dins lo forn, mès per còser qu'es aquí, per començar a botar la pata dins lo mòtle, qu'es aicí. La pata monta dins l'entonnoir e quò vai davalar sus lo tapís que fai la dòsa, 15 gramas per tortèl, e a la fin quò dona aquò. Allez, podètz venir. Qué se fa alai? Qu'es per botar dins lo paquet per l'expedicion. Quand sortirà del forn, quò dona aquò, e aquela femna zo bota dins lo paquet per triar e quò ressòrt coma aquò. Quant de personas trabalhan aquí? 15, 20 personas. Après, avèm aicí lo cocal al chocolat. Podètz ne tastar un, se volètz. Lo Perigòrd, lo mot regime n'exista pas. Fasèm pas lo regime aicí. E onte pòden s'achaptar d'aquò? Avèm plen de magasins. Emb quantben de tonas de cacau trabalha per an? 12 tonas, coma aquò. Nos aicí sèm dins lo magasin ont anem recebre del monde, de cars, de visitors, de vacancièrs que venon aicí. qu'èra plan, tornarem. Qué as preferat, tu, Quentin? La degustacion e tot. La degustacion, qu'èra lo mielh. Adishatz, au còp que ven. Adishatz.